Thuhilhkikna a lian 10. A nihveina, suangpekte. Tua hun laitakin Topa in kei kiangah, a masa a bangin suangpek nih sekin mualtung ka kiangah hong pai inla, sing singkuang khat bawl in. A masa a suangpek na sukkhapte tunga thute tua suangpekte tungah ka gelh dinga, singkuang sungah tuate na koih ding hi, hong ci hi. Tua ahi ciangin singkha sing tawh singkuang khat bawlin a masa a bangin suangpek nih ka sek a, ka khut sungah a pek nihte tawi-in mual tungah ka paito hi. Kikhop ni-in meisung panin mual tungah Topa in note tungah hong gensa thupiak 10te a masa a a kigelh bangin tua suangpekte tungah amah in gelh a, tua ciangin Topa in kei tungah tua suangpekte hong pia hi. Tua ciangin kihei-in mualtung panin ka paisuk a, ka bawlsa singkuang sungah tua suangpekte ka koih hi. Topa in kei hong thupiak bangin suangpekte tua sungah a om hi. Beeroth Bene Jaakan panin Moserah a Israel mite zin uh hi. Tua lai-ah Aaron si a, tua lai munah kivui hi. Amah tangin a tapa Eleazar in siampi na sem hi. Tua lai panin Gudgodah ah pai uh a, Gudgodah panin luituite a omna gam Jotbatha ah pai uh hi. Tua hun laitakin Topa in tuni dongin ama na a sem ding le ama min tawh thupha a pia dingin Topa mai-ah dingin Topa thuciamna singkuang a pua dingin Levi minamte a tuam koih hi. Tua ahi ciangin a sanggamte uh bangin Levi mite in tan ahi a luah ahi zongin nei lo uh a, Topa na Pasian un amau kiangah a gen bangin Topa pen amau luah ahi hi. A masa a bangin sun 40 le zan 40 sung mual tungah ka om a, Topa in tua hunin zong ka thu hong ngai a, Topa in note hong susia nawn lo hi. Topa in kei kiangah, amaute tungah piak dingin a pu a pate uh tungah ka kiciam leitangah pai-in a luah theih nadingun ding inla, na khualzin uh zomin mite mai-ah pai in, hong ci hi. Pasian kalhte. Israelte aw, tu-in Topa na Pasian uh zahtak ding, ama lampi tot ding, amah it ding, na lungsim khempeuh uh le na nuntakna khempeuh uh tawh Topa note Pasian na sep ding le nomau hoih nadingin tuni-a kong gen thupiaknate le Topa thukhamte zuih ding cih sim loh Topa na Pasian un note tung panin bang dang hong kal ahi hiam? En un, vantung le vantung a sang pente le leitung le a sunga om khempeuh pen Topa note Pasian a ahi hi. Tua hi napi-in Topa in na pu na pate uh a itna lian mahmah ahih manin tuni-a mah bangin midangte khempeuh sangin amau suan le khakte hong teelzaw hi. Tua ahih ciangin Topa thu mang unla, lungkhauh nawn kei un. Bang hang hiam cih leh Topa na Pasian uh a lian, a vanglian, a kihtakhuai Pasian, angvan nei loin sumgolh a la lo pasiante Pasian, topate Topa ahi hi. Amah in pa nei lote le meigong numeite adingin thutang semin pemtate itin an le puan a pia hi. Tua ahih ciangin pemtate it un. Bang hang hiam cih leh note zong Egypt gamah pemta na hi uh hi. Topa note Pasian na zahtak ding uh a, ama na semin, amah belin, ama min tawh na kiciam ding uh hi. Amah pen nomau phat ding ahi hi. Na mitte un a muhsa hih a lian a kihtakhuainate note adingin hong bawlsakpa pen na Pasian uh ahi hi. Na pu, na pate uh mihing 70 beek Egypt ah paisuk uh a, ahi zongin tu-in Topa na Pasian un vantung aksi zahin note hong tamsak hi.